Tang salo Korbuk TMP ni adongrokni saktharmung bai Dalak amchaio bakjakha mui kwthwng thai kwthwng, saban tei khata kolom akorok. A salni chubachu pandao thangwi manjakha Korbuk Block President BG Hironmai Tripura, Secretary Bishal Debbarma, Chairman Bhupesh Debbarma no khobwi manjakha Tripura Mothani kubun ojamarok. Twi lomwi nokhuk yakarwi relief camp o tongnai lukurokno tang salo Korbuk TMP ni adongrokni saktharmung bai Dalak amchaio khlaijakha chubachu. A salo relief camp o tongnai lukurokno bakjakha alu, piyaj, risun, dal, thok, saban, khata kolom akorok. A salo relief camp o tongnai lukurok belaino tongthokjakha. A salni chubachu pandao thangwi manjakha Korbuk Block President BG Hironmai Tripura, Secretary Bishal Debbarma, Chairman Bhupesh Debbarma no khobwi manjakha Tripura Mothani kubun ajomarok. Tini chini Korbuk Boiragi Dewan, bishes kore Tripura Motha netritwo rok phaijak. Tabok Tripura Mothani Korbukni President Hironmai Tripura, Bishal Debbarma, Saptam Kiron, tai chini Ompi block ni member Polimohon Jamatia, tei Dalak bising jotono no hambai. Tei oro chwng thangnai je disaster management je part wngwi je oro jaga affected wngjak 16 poribar no borok kha hamya wngwi tini protekta poribar no 5 kg mairum tei piyaj 500, alu 1 kg khlaiwi borok rok phailaha. Karon borok belai kheno dukho, tong thaisi kwrwi kha, haini bagwino khairiyogwi borok tini borokno chubawani hwnwi agok phailaha. Tei chwngbo borokno lamsogwi tini chwng borok bai khlaiwi miliwi chwng tini borokno chubalailaha. Ar koinai government no borokno teibo jeta borokni nangmani jinisno phaiwi daiti daiti chuba phaithung hai hwnwi tei rajyo sorkarno bo koi. Bureau Report, Chini Khorang.